Chaco, somos la bullanguera, cara caramba, la buena escuela. ¿Han preguntado cómo es el hincha azul? Hijos del rigor, sufridos, a veces masoquistas, entregados al destino de tan solo una letra. Qué curioso, ¿no? La vocal más hermosa de todas. Unos locos para muchos, enfermos para otros, un barra brava para la prensa. Yo diría que el hincha azul es una persona diferente a las demás. cumpliendo ritos ceremoniales de romanticismo, partido tras partido, en las buenas y en las malas, el hincha azul ahí estará. Y en las remadas, seguro llegará más temprano, mierda, cantándole al equipo de sus amores como un gran tenor en concierto. Un poeta obsesivo, un hincha de corazón, de sentimiento y pasión, viviendo la realidad del folclor futbolero sudamericano a concho. Bien diría un camarada amigo, U de Chile, te quiero por lo que eres, no por lo que tienes. Mira qué diferentes somos. El hincha azul es pobre, de clase media, a veces uno, a veces dos, y a veces hasta 3 cervezas al hilo antes de entrar al estadio, con su chicle de menta, sus buenos lentes para pasar piola ante los señores de verde. Curaos pero no hueones. Si me preguntan qué es para mí la U, yo diría, la U es patrimonio de la humanidad, es la octava maravilla del mundo, la U es historia y geografía, es una obra de arte, es surrealismo, es verso y literatura, una enfermedad sin cura, es sentimiento, es una religión, es gloriosa, la U es parte de mi vida. Querer comparar al hincha azul con otro hincha es caer en la ignorancia. Nombre si alguna hinchada en el mundo le canta a un equipo con tanto amor, estando 25 años sin salir campeón, sin tener estadio, con récord de audiencia, viviendo con la mentira más grande de todas, hacer popular a un equipo encuestando a simpatizantes. Por favor, no me vengan con esa weá. Si la mejor estadística está en la galería y se acabó. Cuánto aditaje nefasto, cuántos robos asquerosos de todo tipo, cuántas manos negras quisieron hacer desaparecer a la U. Y ahí está el hincha azul, 100 veces más fiel que Romeo y Julieta. Díganme, ¿quién hace esa? ¡Nadie, mierda! Cuántas batallas con la contra, muchas ganadas mano a mano, combo a combo, porque el hincha azul tiene códigos, y esos se respetan aquí y en la quebrada del ají. Y para los que pelean de otra forma, que don Sata me lo atrinque cuando los venga a buscar. Este es el hincha azul, romántico viajero, que se las arregla para viajar a deo, con frío, con calor, adentro de un maletero de un bus, a veces cagado del hambre, pero con más sé que la mierda, y con el orgullo de ser locales en todo Chile, con aguante hasta para regalar, inundando las galerías del estadio que le pongan. Godoy Cruz de Argentina sabe de esa. Brasil, Uruguay y América completa lo respetan. Juro que si la U de Chile jugara en la luna, seguro allá estará el romántico viajero, robándose el aguante, las noticias extranjeras y los relatos deportivos de lindas historias de galería. Ese es el hincha azul, al que no lo callarán ni cagando, mierda. Porque cuando cae un hincha injustamente, se levantan 10 para reforzar el aguante. Y si nos atacan y reprimen, respondemos con el orgullo innato de un león herido, llegando a la casa con un palo marcado en el espinazo. Pero lo bueno que se pasa luego, con 4 pilsener para el dolor y 3 más para el moretón. Este es el hincha azul, un romántico bohemio, bueno para el copete, para el vacilón, y para buscar mucha es mandado a hacer para defender estos colores. El que no pasó por esta andanza no tuvo infancia, señor. Este es el hincha azul, que le contaron de jugadores inmortales, como olvidar a Alberto Quintano, Luno Socía, Chico Ocho, Ensandrío Castex, El Loco Fournier, la zurda mágica de Puyol, Ariel de los Goles, y la época gloriosa del ballet, que Leonel la hiciera inmortal. Mi respeto para los que ya no están. Como olvidar el glorioso equipo del 94, el penal que paralizó el tiempo ante Cobresal, todo un país llorando de alegría y el otro llorando de rabia y envidia, donde Pato Mardones inmortalizó ese día, donde se ganó con amor, con aguante en la cancha y en la galería, que superó récords históricos de público. Ya llegará ese monumento, a esos 11 héroes, y una escultura colosal al más grande de todos, al guaso, al chileno, al matador. Son cientos de jugadores que jugaron como hinchas. Rivarola sacó un diplomado, la gloriosa U del 2000 en adelante y la internacional U de San Paoli. Decían que la U era el Barcelona de América. No, señores, el Barcelona era la U de Europa. Dejemos a cada hincha que escriba su propia historia, porque estuvo ahí y no se lo contaron, ya que por sus ojos disfrutaron al mejor equipo que Chile vio en toda su historia futbolera. Este es el hincha azul, simple y sincero, transparente y entero, enamorado y piropero, canchero y machetero, sacrificado y bullanguero, romántico y viajero, que seguirá al equipo mágico más allá del horizonte por los siglos de los siglos, hasta que Zambuya diga: estoy aquí, rendido a los pies del equipo de mis amores, válgame usted.